pơdah ruă ruê kơ tơlơi pơhing phrâo anai. Yua dah kơ pul kơ mơi hmâo mă thâo kơ tơlơi pơhing anai, mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, kơnuk kơna čar Việt Nam kơ ñu rơkâo tơlơi pap mơ̆ng anih čar arăng. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ƀing ta ƀôn lan, ta ƀuh lŏm ta tơlơi mơdĭt mơdar hăng tơlơi kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn mơ̆ng đưm mơ̆ng hlâo adih ta ƀuh tơlơi ñu plư, tơlơi ñu mơdĭt mơdar. Ñu mĭn kơ abih bang kơ bruă ñu ngă, arăng ƀu thâo ôh ñu lĕ, samơ̆ abih bang bruă mơ̆ng anai arăng ƀuh, arăng thâo klă kơ tơlơi anai. Samơ̆ kơ̆t arăng ƀu kiăng čăm ƀuah tơ ñu lĕ, yua dah abih bang arăng ƀuh lŏn čar Việt Nam ñu lŏm ta tơlơi kơƀah, kơƀah. Sa arăng lŏm ta mơ̆n, ñu tơlơi pơmluk kơ ñu pô, ñu ƀu hmâo tơlơi mlâo hăng ñu ƀơi anăp quốc tế. Yua anŭn mĕt wa ƀing ta ƀôn lan anih ta čĕ ah, ta ƀuh ră anai, tui hăng lăm Tổng thống Donald Trump. Ñu ƀuh kơ abih bang bruă Tổng thống Trump kơ bruă ñu kiăng pơdah kơ ngă, ñu kiăng pơtlưh kơ Đảng Cộng sản Trung Quốc. Ñu hmâo đung, ñu hmâo lĕ kơ lŏn čar Việt Nam ôh. Thâo mơ̆n Trung Quốc, ñu pơtlưh kơ čar Trung Quốc, mơ̆ng tlưh Trung Quốc lĕ čih čang kơ truh lŏn čar Việt Nam. Anŭn Việt Nam ñu mưn kơ tơlơi soh kơ ñu hmâo mă ngă Tổng thống Trump mơ̆ lên án pơdah lĕ yan mă lĕ thao túng tiền tệ mơnuih sa. Dua, ñu pơmŭt nao hăng tơlơi pơplih ƀơ̆ng sĭ hơdăng pơ lŏn čar Iran. Yua lŏn čar Iran tơl ta ƀuh mĕt wa ƀing ta ƀôn lan. Ƀơi Iran ñu giao dịch kơ than lŏn čar Iran. Iran lĕ jing Mi ñu cấm vận. Ƀu djơ̆ cấm vận, ñu cấm giao dịch hàng hóa. Yua dah lŏn čar Iran lĕ glăk kơ mă bruă. Yua lŏn čar Iran soh tơlơi phiăn quốc tế. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ Việt Nam ñu dưi sĭ mlĕ tơlơi hơdăng Yuan pia than kơ mơnao anih čar Iran. Anŭn ñu ƀuh kơ tơlơi anai, Tổng thống Trump ñu thâo hlâo adih Tổng thống Trump anai lĕ hlâo adih ủng hộ Joe Biden. Samơ̆ truh giăm hrơi anai lĕ mă mơ̆ng lơ 22. Ñu iâu, ñu gọi điện đàm tối mlam či lĕ. Ñu iâu Tổng thống Trump, ñu hiăp nao rai tui ñu. Lĕ rơkâo hăng tơlơi hơ̆k mơak kơ Việt Nam, yua dah ñu lĕ lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo pơdơi ôh. Tŭ tơkơn lĕ mă bruă hơ̆k kơdŏk, kiăng ih djru lŏn čar Việt Nam đĭ piar tui tơlơi sĭ mlĕ, lĕ tơlơi mơnuih nao rai kiăng anai čŏk ngui lŏn čar Việt Nam dơ̆ng. Tui hăng Nguyễn Xuân Phúc ñu pơhiăp, tui báo đài Việt Nam ñu brơi. Yua anŭn ră anai Việt Nam tui ta ƀuh tui hăng Nguyễn Xuân Phúc ñu yom thưr ƀing tơpul tơ ñu. Lĕ tơ̆ng kiăng đơ tai brơi Nguyễn Xuân Phúc tui pơhiăp ruă ruê Nguyễn Xuân Phúc hiăp tơm Tổng thống Donald Trump. Lĕ tơkeng rơkâo tơlơi pap lĕ abih bang kơ đĭ piar kơ lŏn čar Việt Nam. Ñu lĕ đưm đă ră hlâo adih, ơi yă, mĕt wa khua mơdơ̆n tơ đưm anai ka ƀu thâo klă ôh tơlơi hluh anai adih. Yua anŭn hmâo tơlơi hil, đa tơlơi puai, đa lĕ yua Mi tuh pơphao anai adih. Ka ƀu thâo sang anai adih truh ră anai ñu lĕ thŭn anai lĕ ta hluh anai adih lĕ rơnŭk thai ƀuai, thai hĕ, ta hĕ ta anai. Jing tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi sĭ mlĕ, jing ayŏng adơi plơi pla ta pih ƀơ̆ng anai rơm bĭt. Ñu hiăp mơsĕ Tổng thống Donald Trump mơsĕ anŭn. Samơ̆ ñu thâo lĕ mơneč anai. Ñu pơhiăp tơ anŭn kah Tổng thống ñu brơi kiăng Tổng thống pap brơi kơ tơ ñu, abih bang bruă kơ ñu mơ̆ng ngă soh laih. Mơ̆ng anŭn kơ Tổng thống Trump ƀuah kơ ñu thao túng tiền tệ. Mrô sa, dua, giao dịch hăng čar Iran. Ñu iâu giao dịch than. Leh tơ̆ng mơ̆ng anŭn tơ̆ng ñu tơ̆ng hăng Trung Quốc. Ñu mĭn hlâo adih. Tơdah Tổng thống Trump ñu đĭ tal pă dơ̆ng. Leh Tổng thống Trump kơ̆t ñu ngă, Tổng thống Trump ñu cắt hàng hóa Trung Quốc mơ̆ng anŭn liên quan Việt Nam, Việt Nam. Yua anŭn hơnai ñu rŭng răng. Mĕt wa ƀing ta ƀôn lan. Tổng thống Donald Trump. Anŭn ta mĭn lăng kơ abih bang bruă ñu yua kơ̆t, ñu măt plông pơtih, mĭt plông pơtih. Tơdah tơ̆ng Joe Biden đĭ ñu hơ̆k kơdŏk mơ̆n, jing ñu dŏ đảng. Tơdah Joe Biden đĭ. Pơ Tổng thống Trump, ñu măt đảng con nước. Yua anŭn ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă tah ră anai. Ñu kơnơ̆ng hmâo prăng rŭng răng, ñu iâu thun pơƀut kăp ñu lĕ hiăp. Mlam iâu nao Tổng thống Donald Trump. Mă bruă kơ tơlơi anai. Kiăng Tổng thống Trump djru mă bruă lĕ djru prăk tơlơi kinh tế anai, djru tơlơi giao dịch hàng hóa, leh dơ̆ng tơlơi hợp tác, tơlơi vay vốn anai adih. Lŏm ta ñu hiăp Tổng thống Trump. Leh dơ̆ng kiăng iâu. Čih hĭ bruă anai lĕ truh, djă bruă anai dơ̆ng lĕ 4 thŭn dơ̆ng, ñu iâu, kiăng iâu Tổng thống Trump, Ñu bưp lŏn čar Việt Nam ñu črông sai kơ bruă. Leh đầu tư xây dựng anai xây dựng adih ñu lĕ. Kiăo hăng Nguyễn Xuân Phúc ñu hiăp Nguyễn Phú Trọng. Pap ñu. Nguyễn Xuân Phúc ñu hiăp hăng Tổng thống Donald Trump. Yua anŭn. Anŭn tơƀuh mơ̆ mĕ ñu lĕ abih bang bruă tơlơi mơneč kơ Đảng Cộng sản. Ƀu djơ̆ bruă anai samơ̆ tui hăng Tổng thống Trump ñu mă lĕ hlâo adih. Nguyễn Xuân Phúc tui nao čar Mi adih. Ñu lĕ Việt Nam hăng Trung Quốc kơnơ̆ng ñu lợi dụng nước Mỹ đôč, lợi dụng thương mại, lợi dụng người Mỹ, lấy giao dịch, lấy hàng hóa, lấy hợp tác. Biă mă nước Việt Nam ñu ƀu hmâo kiăo tơlơi phiăn quốc tế ôh. Chính phủ Tổng thống Donald Trump ñu hmâo ƀuah kơ lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ ñu hmư̆ glaĭ mơ̆ng anŭn lĕ, ăt tơ ñu glaĭ, ăt tơ ƀai ñu, ñu tơ ngă mơsĕ ñu ƀu thâo plih ôh. Yua anŭn ta ƀuh ră anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ñu tơ nưng nơ, nưng niu răm ai, čuh lŏm kơ arăng. Ăn ui arăng nanao mơ̆n, kiăng kơ Tổng thống Trump. Samơ̆ ta ƀuh anai ƀu hmâo cơ hội ñu ta mĭt wĕ ƀôn lan. Mơ̆ ñu rơkâo tơlơi pap kơ adih kơ anai leh ƀơi rem ñu soh kơ tơlơi phiăn thế giới, quốc tế. Ñu mrô sa ñu thâo tŭng tơ̆ng tĕ dua ƀơi lŏn čar Iran. Ñu hmâo bruă mơ̆n. Jing ñu tiếp tay ƀơi lŏn čar Iran tạo hạt nhân. Anŭn ka ƀu ruai tơlơi Trung Quốc. Ƀơi anai ƀu lĕ. Ta ƀuh lu mơta ai tơlơi rŭng răng lŏn čar Việt Nam ră anai. Hơnai ih thâo mơ̆, các nước hơnai arăng kơñăm lăng lŏn čar Việt Nam, hiư̆m hành động cử chỉ kơ ñu. Mrô sa. Dua, kơ tơlơi ñu hàng hóa kơ ñu, giao dịch čar arăng, chất lượng mơ̆. Mrô sa. Pơ ƀing mơnuih trong nội bộ kơ đảng ñu. Hiư̆m pă ñu lăng kơ čar mơkŏn. Ñu tôn trọng mơ̆ hă kơ luật quốc tế, mrô sa. Anŭn tơlơi luật quốc tế đa abih bang bruă ta anai rĭm hrơi mông ñu tŭ krư̆. Ƀing ñu người bất đồng chính kiến, sa, dua ñu krư̆ dân oan, klâo ñu krư̆ ƀing người đấu tranh tôn giáo. Mơ̆ klâo mơta ñu tŭ krư̆ ră anai. Tơdah ñu ngă tui arăng brơi ñu thực hiện kơ luật anŭn yơh. Thông tin tự do báo chí yơh. Ñu thực hiện kơ luật anŭn. Luật anŭn lĕ ñu iâu lĕ luật quốc tế. Brơi arăng giám sát. Samơ̆ ñu lĕ ñu mă krư̆ kơ tơpul ƀing đấu tranh, ƀing pơkơdơ̆ng hăng tơlơi keh kal lĕ ñu krư̆, ñu lĕ ƀu djơ̆ soh tơlơi phiăn luật quốc tế ôh, ñu soh hăng tơlơi phiăn kơ mơ̆ng kơna kơ ñu pô. Tơlơi anai ñu dŏ mơdĕč, tơlơi anai ñu rơbuh kơ ñu pô mĕt wĕ ƀôn lan. Arăng pơhiăp, arăng ƀu djơ̆, arăng phat kơđi, arăng mă kơ ñu ƀu djơ̆, arăng mă thông tin một chiều. Yua dah arăng mă thông tin hai chiều, arăng pơkơnar, lĕ arăng mă hồ sơ, lĕ kơ bruă kơ ñu ngă. Arăng mă hồ sơ anai yơh, arăng thâo ñu tơm áp đặt. Ñu iâu hồ sơ thâo mơ̆ ñu tơm kơ ƀing thông tin báo chí. Ñu iâu lĕ phá rối an ninh sa. Dua, ñu iâu ñu chia rẽ đoàn kết. Klâo, ñu iâu xuyên tạc sự thật ñu lĕ. Thông tin xuyên tạc sự thật ñu lĕ. Abih bang bruă kơ ñu ƀơ̆ng lŏn arăng ƀôdah ñu čah tai mang krư̆ lu mơta ta ƀuh. Samơ̆ ñu lĕ abih bang bruă ñu hmâo krư̆ tơlơi. Samơ̆ arăng rĭm mơnit mông ră anai arăng ƀuh kơ tơlơi soh, arăng thâo kơ abih bang bruă ñu ngă. Yua anŭn. Anŭn kơ mơi hmâo pơdah rup anai kơ abih bang mĕt wĕ ƀôn lan ñu pơhiăp. Leh ñu iâu mơthưr ƀing tơpul trong nội bộ kơ đảng ñu. Hiăp Tổng thống Trump ñu ruai kơ lĕ abih bang bruă, brơi ta thâo tŭ jum, leh brơi ta mă bruă hơ̆k mơak, leh tŏng hăng čar Mi, hơnai Tổng thống Trump ñu mă bruă djru kơ ta. Ñu lĕ hiư̆m pă ta mă bruă kiăng pơkơjăp kơ ană ƀôn lan plơi pla kơ ta pô, leh brơi ƀing čar arăng pia công ty anai công ty prŏng rai pơƀut pơ čar ta anai. Ñu lĕ mơsĕ anŭn. Leh Tổng thống Trump ñu pơhiăp anai rai, hăng Tổng thống Trump ñu lĕ, abih bang bruă kơ tơlơi anai. Sĭt Tổng thống Trump, ñu hăng Tổng thống Trump ka thâo tin tức gah Tổng thống Trump, tin tức gah Việt Nam ta ƀuh tơlơi ñu pơhiăp mơsĕ anŭn. Lŏm ta ta ƀuh tơlơi čuh lŏm kơ arăng. Anŭn Việt Nam hơnai tơlơi pơrngă, tơlơi iăm sĭn yơh mĕt wĕ ƀôn lan, abih bang bruă hlâo tơi ñu čih lưh. Hmư̆ Joe Biden ñu čuh lŏm Joe Biden, hmư̆ Tổng thống Trump ñu čuh lŏm Tổng thống Trump. Hơget ñu či jing tơlơi. Đất nước Việt Nam, sa rơdêh pă ñu či nao. Pă lŏn tơkai tơngan ană plơi pla hă, ƀôdah tơkai tơngan Trung Quốc. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang mĕt wĕ ƀôn lan, tui kâo hmâo pơdah tơlơi rup anai ƀing ih lăng.